Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Felis mainta bendishoná ami ta Nairalyn Felicia i e palabra di Dios ku mi ta bai kompartí ku bo awe ta hiba komo título E Beibel ku pekadornan ta lesa. I e Palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Promé Pedro kapítulo dos versíkulo diesdos. Laga boso kondukta ta ekselente meimei di e paganonan, asina ku ora nan kalumniá boso komo malechor, Nan por, pa medio di boso bon obranan ku nan ta opservá, glorifiká Dios den e dia di bishitashon. Mundu ta husga nos pa e forma kon nos ta biba i no pa loke Beibel ta bisa. Kristiannan ta e Beibel ku pekadornan ta lesa. Pues, ta krítikamente importante pa bo biba kada dia totalmente dependiendo di e Spiritu Santu pa guia i dirigí bo bida. Ora ku bo wòrdu tentá pa pèrdè karakter i pa respondé rabiá, stòp un sekònde i puntra bo mes, Kiko Hesus lo a hasi? Kiko Hesus lo a hasi? Biba bo bida pa Hesus, sabiendo ku bo ta un ehèmpel konstantemente i un testimonio pa otronan. Palabra di Dios a bisa nos awe den e buki di Promé Pedro kapítulo dos, versíkulo diesdos, Laga boso kondukta ta ekselente meimei di e paganonan, asina ku ora nan kalumniá boso komo malechor, nan por, pa medio di boso bon obranan ku nan ta opservá, glorifiká Dios den e dia di bishitashon. Kerido amigu, no lubidá di hasi orashon pa guiansa. Orashon ta vitalmente importante pa Dios i orashon ta pone bo den komunikashon dirèkt ku Dios. Komo un siguidó di Kristu, bo mester biba den un sistema ku mundu por mira Hesus den bo, pasobra mundu ta opservá bo. Lucha awe pa bo biba un bida mas santu. Bo por alkans'é dor di mantené un kontakto konstant ku bo Señor i ku bo Salbador, e Dunadó di bida eterno. Skohe awe pa bo ta manera Hesus. Laga nos resa. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, nos ke invitá bo pa bin kana ku nos awe. Permití, o Señor, ku kada kos ku nos hasi awe, laga nos para ketu i puntra, Kiko Hesus lo a hasi? Señor, yuda nos pa nos por sa ki ora nos mester papia i ki ora nos mester keda ketu. Laga nos puntra kontinuamente kiko Hesus lo a hasi. Laga bo Spiritu Santu guia nos awe, segun ku nos ta kana ku bo den e nobedat di bida. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amen.